Ол тоғыс хара хатты силібізіп, азыр пастығ чилбігенге хол тудып, изен пирерзің, халын идін пӧле тударзың, хуруғ сӧӧкке хази тударзың. Анаң сині ол таныза, полыс итчең кізі ол полар. Таныбин салар полза, пазыңа читчең кізі ол полар. Араға ирет читсе, апарып, ағаа пир турғайзың, иркеҷем. Аны истіп, Хан Сарачы алып чахсы іҷезіне чоохтапча: «Алын парған іҷем син полба, мындағы чоохнаң ырах чирдегі чоох тиң полар ба?» — тіп, тим тирин тимненіп, хатығ хуяғын хаттан чӧр. Анымҷоғын ол пиріп, халхылығ ізікті хазыра асты, иркінніг ізікті ідес асты. Ах сараттың чібек тінін систе тартып, изеңе тӱбіне тееп, изер ойына одырды. Ӱӱктеп парып, ӱкӱс салды, хысхыр парып, хамҷы сапты. Адаң-мынаң полбазын Ах Сарат, ит ачина сыдап полбин, ікі тізекке пара тӱзіп, анаң турып ойланды. Хан тигірі солхылазып, хара чирі чайхалыс халҷаң полтыр. Ах Сарат ах чазаа тӱсчедір, ээніг сынға сыхчадыр. Ирбенніг чазаа тӱсчедір. Алнында турған ах тасхылларны азыра тееп ол ойлапча. Кидер турған кизек тағларның кизе тееп ол ойлапча. Арғалығны ас парып кӧрер полза, сынап таа сын полтыр. Хан тигірнің хара чир кізі сағалынаң хабыстыра ӧс партыр. Іҷемнің чооғы сын полбазын тіп, Ах Сараты тохтады тартып, чалаң пазытнаң чӧр сыхты кізі сағалы аразынҷа. Пір кӱн ол парғанда, пір айҷа пілдірді. Ікі кӱн ол парғанда, ікі айҷа пілдірді. Ӱс кӱнге читіре парғанда, ӱс айҷа пілдір чӧр. Адам сарығ саратығ Алтын Сарачы піди чӧрбеен полар. Піди парар мин ползам, олған позым ойханҷа, час позым алынғанҷа, чит полбаспын ол чирге тіп, ӱӱктеп парып, ӱкӱс салды, хысхыр парып, хамҷы сапты. Адаң-мынаң полбазын Ах Сарат тееп ойлир тузында тӧрт туйғағын пір чирге кізінің пис салазы тут салтыр. Мыны кӧріп, Хан Сарачы тарынмаан позы тарынды, ханыхпаан позы ханыхты. Хан тигірнің хара чир хабыстыра ӧскен сағалны пір чирге чии тудып тартханда, парчан сағалны ходыра ол тартты. Іди тартхан тузында хара чирнің алтынаң хара кізіні сығара ол тарттыр. Кӧрзе, ол кізі сағалын хара чирдең хан тигірге сығара ӧскірген полтыр. Амды ол хара кізі пурлах парирып чоохтан чӧр. От пазы сарығ саратығ Алтын Сарачының палазы, ах саратығ Хан Сарачы, ат хулағы тӧӧйін анҷа, інек мӱӱзі ынағын анҷа поларбыс. Мин чир ээзі Чик Тас полҷаңмын. Тик табыранҷа позыт, пурлах парим, тіп чалғанып сурынча. Аны истіп, Хан Сарачы испес хулах, кӧрбес харах сағалдаң хаап киліп, айландырып сапханда, тутхан аның алыбы, чир ээзі Чик Тас, хара хорғамҷыл полып, хара чир алтынзар хайылып, тӱс чӧрібісті кӧрінмин. Анаң истіп турза, Хан Сарачы хайдағ-хайдағ 70 там чир алтында улуғ сарында, улуғ кӧгде парча ол. Парған чиріңе пағ поларбын, килген чиріңе киндір поларбын, хаҷан туста хатығ сағаа урунза. Мыны истіп, Хан Сарачы сӱрізіп парарға итсе, алҷаң хыстаң халғадағ. Че хаҷан полза учурабин, хайдар парарға чӧрниң, тіп, Ах Саратха алтанып, улуғ сарыннаң чӧр сыхты. Минің соомҷа чӧрҷең олған узахха чол арығлап парчам. Ӱр парған ма, ас парған ма, Хан Тигірнің хара чир сабысчатхан чирге читтілер. Мыны кӧрген Хан Сарачының поғда чӱрек порхылапча, поғана хабырға сіртлепче. Чалғыс полған нымыртха хайда чадып чызыбаан, чалғыс тӧреен ир позым хайда чадып ӧл халбас тіп, ах сары атха хамҷы сапты. Ай сағызы сығып халтыр, ала кӧңні артып халтыр. Паза пілініп кӧрер полза, хан тигірнең хара чир сабысчатхан чирдең ӧтіре чӱгӱртір. Ах сары аттың хузурух пазынаң пӱрте сапхан полтырлар. Анаң арғызы Хан Сарачы ай парар чирлерні ара хонмин, чыл парар чирлерні читі хонмин иртіпче. Арғалығны азып кӧрер полза, кӧк талай суғ ағып чадыр. Аның хазында кӧп чон чуртап чатыр. Сынының даа сын полтыр. Пу чирде пір кӱн 40 худа сыхчадыр. Мында чыылған ир чон аттарын палғир ағас читпин, ух садыхтарын хази сазып, палғаптырлар аттарын. Ат палғаҷаң алтын сарчында кӱмӱс тӱктіг кӱрең ат палғалтыр. Аның хости сарығ мӱӱстіг хара тазын палғалтыр. Хан Сарачы ах сары адын сарығ мӱӱстіг хара тазынаң кӱмӱс тӱктіг кӱрең аттың хырина апарып палғады. Анаң ах пайзаңа парып кірді. Кіріп кӧр турза, Хан Сарачы алып чахсызы алты хурли, кӱлӱк чахсызы читі хурли одыртыр. Алтын столның кистінде харағы аразы харысча, хулағы аразы хулусча, алып кізі ас-тамах ачин ізіп одырча. Анаң соонзар айланып кӧрзе, ізік соонда азыр пастығ чилбегіне тоғыс хара хат тӧзеніп одырлар. Тоғыс полған хара хаттарны аңдара хаап тастағлабысты. Тӧзендіріп чӧрген азыр пастығ чилбегенге холын тудып, Хан Сарачы изен-минді пирді. Халын идін хатығ сӧӧкке орындыра ол тутты. Азыр пастығ чилбеген холын сала тартына тӱскен чіли пілдірді. Изен пиріп иртір хайы полған. Тоғыс хара хат аңдара сап, тӧзенібӧк одырадырлар чилбегіне. Анаң арғызын Хан Сарачы чол салбаан кізілернің чодаларын ал тастап иртіпче. Чол салған кізілернің арғазын сыйбап ол иртіпче. Мыны кӧріп, Сарығ Салғын алған ипчізі Сарығ Тарғахха тіді: Асхырлығның малын мӱнген алып кізінің тӧлі кіртір. Ахсы тілін сур кӧрерге, айран сухсын сус пирдек. Сарығ Тарғах алып ісчең алтын аяхнаң айран сусхан ағыл пиріп, алыпха тутты. Алып чахсы Хан Сарачы айран сусханны тоос ізібіскен. Холында тутхан аяғы чара одыл парған. Одыл парған аяғын нандыра пиріп, тутхан холыма сыдаспаан нимедеңер чоох-чаах полбазын тіп, мыны кӧріп, Сарығ Салғын ахсы тілін сурып одыр. Асхырлығның малын мӱн турзаң, алып позың хайдар парирзың? Хайзы пірнің тӧлі полчазың, хоңыр солаң кем полча? Мының андар пар полар ӱс кӧкті ӧтіре ӧскен тимір кӧзенің арғалығ сынында чуртаан от пазы сарығ сараттығ Алтын Сарачының оолғы ах сараттығ Хан Сарачы мин полчам, тіп чоохтады Хан Сарачы. Аны истіп, мындағы чон тілнең тіл алыс чӧрлер. Читі тамның алтындағы, тоғыс там чир алтында хара айналарны тоосхан син полғазың ма? – тіп сурдылар. Я, ахсы сӱдім аралах туста, арға мойным тығалах туста айналарны чох иткенім сын полған. Аның арғазын Сарығ Салғын пазох сурап одыр. Харағыңа хан ойлаптыр, идегіңе чил толғаптыр. Ырах па, чағын ма парирзың? Килген чирім пу чирге читіре, айлан нанзам, пу чирдең нанам. Хызыңның саби парғанда алып парарға мин килгем, тіп чоохтады Хан Сарачы. Аны истіп, Сарығ Салғын чоохтанча: «Тағдаң улуғ тамах чіп салғам, харындас полҷаң табыл парған. Суғдаң улуғ суғ іс салғам, кӱзее полҷаң табыл парған». Мыны истіп, Хан Сарачының хан хызыл сырайы хара парға кептенді. «Тағдаң улуғ тамах чеен син ползаң, тағдаң улуғ ит ӧскірем. Суғдаң улуғ суғ іскен ползаң, суғдаң улуғ хан ағызам». Чағынғы кізілер ит ағылып, хат алча ырах полған минің, хат албаҷа ноо нимезі полған. Алтын стол кистінзер одырды. Мыны истіп, Сарығ Салғын марығ сал тур. Кемнің ады, тигір ызығы алтын табырғаны тут килер, Сарығ Марха хызымны аның ээзіне пирем, тіп чоохтанды. Аны искен мындағы халых чон аттарын саларға сыхтылар. Ир кӱлӱгі Хан Сарачы тоғыс хара хатты тіге силібізіп, азыр бастығ Челбегенге арағаны читірген. Арағаны ізіп, Челбеген ӧрінгенінең чоохтанча: «40 чылға читіре мындағ асты пір дее кізі мағаа пирбеен полған. Ал алнында алның ползын, от пазы сарығ сараттығ Алтын Сарачының оолғы ах сараттығ Хан Сарачы. Арнап килгеніңні алып ох пар», — тіп, алғапча азыр бастығ Челбеген.